Ang namaskar. Ang Bharatiya Janata Party ni Sotris Santir Bazar Mondol Committee ni soho sabhapati. Ani mung khe Romesh Reang. Ang chini jonogonno message rin naio je borok rajani dol je Birchandra Monu o je brang ekta bazar sabha khemo, bo bazar sabha o brang jebabe borokno je kautwi saiye je akromon khemo, abo akromon no chwng Sotris Santir Bazar Mondol Committee ni pokho theke mosto tribro mane ninda janaio je CK Aduli neta ba TV Mechanics neta hiye jita brang samo. Bo chwng CK Aduli neta rok prochesta baino bo chwng Bharatiya Janata Party no bo 35 mas ni sorkar no chwng twi bio. Kintu abuo ang jara bo prokitop je tabo raja o hing tongnai rok, brang no ang sanwi naio, brang je bo chini bigoto 25 bosor bam sason ni somoyo je sorkar tongmo, brang abuo bro jaga o kma tong, bro jaga o thang tong, brang chwngno sohojogita ekbar pho khemo kwrwi, aro mo ang san naio je bo CPM ni pura chokranto, jara bo raja ni dolo tongnai rok pura CPM ni, boro BJP o sorasori brang phaimai yan bagwi raja ni dolo brang sorasori jukto wngha, bo chini BJP no chokranto khe man bagwi se bo brang bo sorojontro rai tong. Bo ekdom poriskar, kintu ang tre the kau san naio, brang kunu din pho Tripura basi no mukto khe maya, Tripura basi no mukto khe ning khe ekmatro BJP sorkar se mainai. Chwng BJP sorkar no, bo BJP ni potaka tolo phaiya hai khe chwng kunu sorkar no tre asa khe ma kwrwi. Chwng bigoto dino naiha, dirgo 25 bosor sorkar, bam sorkar no pho naiha, kintu se jut amol period o pho naiha, kintu borom singyo je brang emon je obo kheha, chwng abono sanmani moton ya. Aro bo ye ta obo brang chokranto kheye bo rajani dolo thangha, rajani dolo thangye brang bo lute pute chanmani bo chokranto raimsi. Bo lute pute brang chapai hangkhe bo tre jonogonno pho brekhe thangthu, brekhe tmangthu, abo brang kunu naiya, brang sudu buhuk pungkhe brang bo paimosi. Chwng bo jara ta ora Tipra Mothani wngye nai tongnai rok, leadership khe tongnai rok, brangno chwng kahama khe siniyo, brang bekhen ma neta. Brang BJP o pho thangha, IPFT o pho thangha, Congress o pho thangha, nini Patal o pho thangha, pra bo CPM ni chokranto se. Ang asa sayeno ani kau pairiha, khulumha. Joto Tripura basi bo kaham khe sio, tao double engine sorkar. Bigoto dinno keno maya abo pho sio. Tripura ni Bidhan Sabha jodi je kuno bill pass khe ye Delhi o hoya khe, Delhi ni pass khe hoya khe kuno rajyo o chini joto kisu laphalaphi khe lab kwrwi. Nini raja hindi, nini bibhinno ancholik dol hindi, jemon raja, tao bo ekta Greater Tipraland, bo ekta panchayat o ki ekta beneficiary nuk khe mani bini na power tong kwrwi. Ekta latrine riyatma abo ho bini power kwrwi. Kisan Samman Nidhi Bata abo riyatma pho bini thing power kwrwi. Kintu andolon khe maio, aro kuno bada kwrwi. Kintu jara raja ni loge thangnai ba jara ancholik, chuto chuto ancholik ni loge jara thangnai rok, aini jeta dristibhongi o nije paye nije kural mare hinmani sorup. Maming khe rajnitik ni main kau khe onichit marg no uchit marg no tei ani prokriya se rajnitik. Aboni hisabo Tripura rajyo jara tao bibhinno gram paharo je berai tongnai rok. Kisu din age khnao je roni bigoto din ni jara CPM kheye tao khebo raja ni active worker. Bese bini para khe Devipur ba Chakhuku. Raja no philphi se 2 lokho taka school nirman khe niye bo twiye atmosat kha. Kintu bini school tao bwsa jora samung tong ba bo bwsa prochesta khe tong. Abo joto elaka basi sio, Santri Bazar Bidhan Sabha kendro ni basi bo sio. Brang ni lokho khe kma, je kuno ta dol bai khe, brang no phuslaiye, kisu rang atmosat khe mai khe, bo se brang ni sartho. Kintu chini je jonojati rok khe bo, chini khe abego rajniti khenai rok. Obo saphaya raja kaham, he? Obo saphaya patal kaham, he? Kintu bastobo ang somosto chini Jonojati wngsani borok nai kabamung, kuno lab kwrwi. Biplab Deb, chini Pradhan Mantri Narendra Modi ni je uansukmung, ADC elakano develop khe mani borokni ongikar boddo, sob somoi no bo kok sa tongo chwng bwskang ADC nirbachono Bharatiya Janata Party ni poddo chinno poncho nistha no chwng khathoiye, poncho nistha ni upor chini biswas tongye. Chwng bwskang Bharatiya Janata Party people vote bai no chwng joy wngnai. Bo chini asabadi rok kuno ancholik dol je rokom pho twi gulaini chesta khe di kuno sofol wngya. Kabao chini jonojati ni ekmatro lama pot prodorshok Bharatiya Janata Party. To amo ang jotono kabao. Bigoto din jita wngtha wngtha, abono chwng otit hinma chwngnai. Tao chwng 3 bosor se Bharatiya Janata Party ni bokto wngmaikho. Dirgo miyadi bokto wngye chwng Bharatiya Janata Party ni loge tongye chwng tokpoisa khe gana. Mamwi khe udahoron swarup jotono nuk tongo jara TV nainai ba Android mobile nainai, borok jotono sio Bharatiya Janata Party ni je unnoyonmukhi je ekta sorkar, ei 34-35 mas ni sorkar, kuno elaka o sontras kwrwi, kuno elaka o chadabaj julum kwrwi. To bodin ma je susason chwng 25 bosoro nukyani karono chwng poriborton twiha, bono chini maimung tei amo joto Bharatiya Janata Party no chwng bwskang ADC o bipul vote bai joy jukto khiriatnai hwnye kabao chwng Bharatiya Janata Party ni bokto wnglai gana. Dirgo din chwng topoisa khiye, churui somudro side di khe chwng pho topoisa khelaimo se Tripura rajyoni 35 lokho sunagorik rok. Erporo chwngno kiyo bengo khenai tongo. Ostom Bamfront sorkar gotchi, ke bolche punorai abar CPM sorkar gorbe. Kintu erpor pho chwng chini porishrom chini topoisa no chwng saroi aman 2018 o chwng nirbachon o chwng punorai Tripura rajyoni 35 lokho sunagorik rokno chwng bam sasoni theke mukti rimaio. Bo se topoisa.